Esta ye ua de las tierras mais guapas de l conceilho de Miranda, Cércio. I fui an Cércio que naciu Tiu Pascoal, un de ls melhores gaiteiros de toda la bida. I pulos bistos, an início de ls anhos 70, Tiu Pascoal fui ambitado a fazer ua alborada por alturas de l Natal a la aldé de Bila Chana. Bom, alhá se pus pronto. Cumo staba l tiempo ruin, nin chubia naqueilhes dies, l home resolbiu meter-se por uns atalhos, por uns remissacos. Ah, home, atulhou-se até ls zinolhos. L home quedou alhi cumo un peldraço, porco, cheno de lhama. Bueno, quando chegou a Bila Chana, las pessonas, cumo tenien cunsideraçon por el, mal l bírun: "Ah, Tiu Pascoal, cumo stá?" I antoce toda la giente l'ofereció la cozina pa l home antrar a calcer-se. Alhá fui para ua cozina, sentou-se nun scanho, nun sei l que se passou, solta-se ua bara de l fumeiro carregada de bolhos i bai-le a bater al ombro de l home. "Ai, Tiu Pascoal", dizia la dona de casa, "ai, Tiu Pascoal, que se feriu, ai, agora nun bai poder fazer la alborada." I Tiu Pascoal: "Nó, la alborada ten de ser feita." L home calciu-se, bai pa la rue, bai a pegar na gaita, bai a anchir d'aire l fole, la gaita nin sinhal. Pingaba por todos ls lhados. "Ai, agora nun, la gaita, Tiu Pascoal, nun toca. Ai, agora que fazemos?" Alhá se lembrórun de ir a la casa dun rico que habia alhá an Bila Chana, pulos bistos tenia ua gaita, i esse rico alhá amprestou la dita gaita. Tiu Pascoal prepara-se anton para fazer l ronco, para arrancar cula alborada, l caixo i bombo tamien yá stabam alhi. Nun sei se San Pedro se andignou, nun sei l que se passou. Bien ua troneada, relâmpagos por todos ls lhados, i la dita alborada nun se fizo. Nun se cunseguiu fazer, porque naqueilha manhana Bila Chana parecia que iba todo de mar a monte naqueilhe arrucho. I antoce, a modo de caçoada, dezien ls de Cércio: "L gaiteiro Tiu Pascoal tubo buona gana de ir a Bila Chana por alturas de l Natal. Fui tan grande la troneada que la dita alborada quedou an augas de bacalhau."